Malawi Today. Anthu a UDF akufuna atapanga mgwirizano ndi chipani cha DPP. Musigagwe kuti kwatoka jime pajika pela anaka jime pajika pele ngani tuwa tuwinile pa 16 September. Izi zaoneka pamene Honorable Aisha Mambo Adams anapangisa msonkhano kudera lao kumangochi, ndipo adawafunsa masapota a chipani cha UDF kunena kuti kodi titafuna kuti tipange mgwirizano kapena panopa tili muzokambirana ndi zipani zosiyana-siyana kuti tipange mgwirizano. Mukuona ngati kuti tipange mgwirizano ndi ndani? Ndipo anthu izi ndi zimene adayankha. Anyamata ndiwosokoneza ina ndafusa zachikangawa pano. Ndafusa zakambala sijonjo. Kodi mgwirizano tikapange ndi kandulo. Mgwirizano tikapange ndi Chimanga. Tikapange ndi Sale. Kufuna kuti tipange ndi Chimanga mgwirizano manja mwamu. Ukotu ndi kuyankha kwa anthu a chipani cha UDF kuti iwo sakufuna mgwirizano ndi wina aliyense kupatula DPP, ndipo izi ndi zimene iwo adauza phungu wawo. Kodi ino maganizo anu ndi otani? Tiuzeni mu comment section za mmene inuyo mukuonera kuti mgwirizano iyende bwanji m'Malawi muno. The president pano pingwesta pano chilamba chinomalikana ne mala musigagwe kuti kwatoka jime pajika pela anaka jime pajika pele ngani tuwa tuwinile pa 16 September. Ani bonga lero wapa no tuli pangwirizano ni pani ine tukambirana bituma levo tupasali. Sabana na useli jama njali usi. Jama jamu akuyionela. Mwende mgwirizano tukatende ni ina ndafusa zachikangawa pano. Ndafusa zakambala sijonjo. Kodi mgwirizano tikapange ndi kandulo. Mgwirizano tikapange ndi Chimanga. Tikapange ndi Sale. Kufuna kuti tipange ndi Chimanga mgwirizano manja mwamu. Manyisa geo mancha na una bitincha na kushipani kotinga Sale kuti vandu vala akuti nango tuje